Assalamualaikum. Jadi bèk karu lé, ikut ya. Ha? Bèk karu, beugöt. Ka ék beuet ya. Bèk karu tameudawa ngon ie ya. Trok keudéh u gampông tameudawa ngon ie lom. Alhamdulillah, dengan rahmat dan karunia Allah, kemuliaan Rasulullah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyoe tanyoe jak tanyoe mak dari teumpat geutanyoe beudôh bunoe hingga trok u Jabal Tur. Meunyoe tajak ngon tapak ataupun tajak ngon moto, cukup peurjalanan leubeh kureueng 7 kilo. 7 kilometer leubeh kureueng dari teumpat geutanyoe beudôh bunoe. Geutanyoe sikilo jiôh ngon seumeujid, teuh. Jiôh that keudua. Manyang that aneuk nyoe. Nyan ata nyang ka tampép-pép nyan li keudéh. Ha. Bangkai lé. Hai sama si ada ilong sama gedro di si. Ha, simalam phon nyan lheueh tasai. Ya Allah, ya Rabbi, hana habéh-habéh sai deh. Faham kan? Lheueh tasai bunoe idéh, óh lheueh tasai lom beungoh nyan. Ha, ka. Jadi neukalon bak teumpat tanyoe, nyan seujarah panjang. Ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah. Le that salah kamoe, ya Allah. Le that salah kamoe, ya Rasulullah. Kami lebih mementingkan kepentingan pribadi dibandingkan dengan amanah-Mu, ya Allah, dengan amanah-Mu, ya Rasulullah. Ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina, ya Allah. Neupeuamphon kamoe, ya Allah. Neupeuamphon dosa ureueng syik kamoe, neupeuamphon dosa bandum ahli keluarga dan gurèe-gurèe kamoe. Ya Allah. Jangan Engkau biarkan kami, ya Allah, berlalu tanpa daripada mengamal sunnah nabi-nabi-Mu. Ya Allah, berikan kekuatan kepada kamoe untuk kamoe ikut jejak daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya perjalanan umrah nyoe, ayo, perjalanan membandingkan kehidupan. Fa'tabiru li ulil absar. Pakon Nabi sampai payah neujak musöm u Bukét Manyang tanyoe nyan. Nyan barô ineuk peugöt jalan dari 1400 thon nyang ka u likôt, barô keuneuk na jalan bacut, gohlom lheueh pih. Man pakon keunan Nabi neumusöm nyan hana dalam program that. Di saat sudah dipastikan Rasulullah tidak lagi aman beserta para sahabat di kota Makkah, ka dipeusapat ubena kabilah lé Abu Lahab, lé para musoh-musoh Islam, mereka sepakat ingin membunuh Rasulullah. Karena Islam sudah mulai bangkit. Islam ka mulai untuk berjalan di ateueh bumoe Meukah, awaknyan dianggap hana aman. Nyang ineuk boh sidroe sagai, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang ineuk boh lé awaknyan. Tapi dipeusapat ubena jumlah suku kabilah nyang na di Meukah, mereka sepakat untuk menghilangkan Nabi Muhammad hidup ataupun mati. Nyan perintah. Daripada mandum kabilah dipeuwajib hadir. Dipinjam pemuda-pemuda hebat daripada mandum kabilah, nyang jai that kabilah nyang na di Mekah. Artinya, keluarga-keluarga besar. Keupeue jak peusapat bandum ureuëng nyang jiteupeue sidroe ureuëng? Supaya kalau seandainya nyan dalam pikiran awaknyan, dalam makar awaknyan, dalam tipuan awaknyan, sigohlom neujaweueb tipuan awaknyan lé Allah. Reuncana awaknyan jipeusapat bubena ureuëng, daripada mandum kabilah beuna perwakilan, kalau seandainya Muhammad sempat dibunuh, daripada keluarga besar Rasulullah, keluarga besar Nabi hana nyang berani menuntut. Banu Hasyim dan Banu Muthalib nyan lam pikiran awaknyan. Ibeudôh ramé-ramé ineuk poh Nabi. Andai kata Nabi lheueh dipoh, keluarga besar Rasulullah, dua boh kabilah, Banu Hasyim dan Banu Muthalib, han akan berani untuk diusut ataupun dibalas. Nyang keujih peusapat bandum ureuëng, bandum pemuda diberikan peudeueng nyang rayeuk, nyang panyang, nyang tajam. Mereka menyebar uroe malam dimita Rasulullah. Karena Nabi dalam penjagaan Allah. Nabi selalu saja neudampingi lé malaikat Jibril. Hana mungkin, mustahil Allah Taala hana neulindong para rasul-rasul. Mustahil nyan. Meunyoe teukeudi lagée meunan, lagée geutanyoe mah pakon teuma sampai Allah Taala geujak idin. Tapi nyan jak lé Nabi teungoh-teungoh malam. Pakon Allah Taala hana geubantu keudeh awaknyan. Han mah, nyan peujuangan. Lagée ureuëng tanyong, si pakon lé na Iblih lam donya nyoe, geutanyoe ampah ibadat. Geupeuduek si Iblih lé Allah, keuneuk ngieng lé Allah Taala, meu Iblih tanyoe Tuhan. Tanyoe cucoe Nabi Adam. Kon keuturonan syaitan. Tanyoe cucoe Siti Hawa. Awai tanyoe neucipta lé Allah Taala, nèk tanyoe neucipta dalam syeuruga. Teumpat geutanyoe mak ka i donya. Uroe kiamat singoh tanyoe geupakat woe lé Nabi Adam beserta para nabi-nabi bandum, trok bak nabi geutanyoe Nabi Muhammad geupakat woe dalam syeuruga, bék tuwoe di inoe donya nyoe. Watée Nabi neubeurangkat sebagaimana neupeugah lé Abi bunoe, nyan Bukét Tur, Gunong Tur nyan na dalam Al-Quran, mak meutuah. Begitu besarnya sejarah. Guha Sur telah menyelamatkan baginda Nabi Muhammad. Karena di sinan tempat nyang neupiléh lé Allah, akhirnya Nabi neuplueng keunan. Keunan jak musöm dub na treb Nabi di ateueh gunong manyang tanyong ngieng tanyong meutaék, dai tanyong tangieng toh, miyueb beungkah dada. Lhée uroe lhée malam. Lhée uroe lhée malam, Nabi neuduek, neujrueb. Hana aman, bék sagai guha nyan, 3 meter. 3 meter kali 1 meter leubeh bék. Lagée beulangong teukuhôp. Lagée beulangong nyoe lagée kuali, ya. Jeuet tamong reukeue, jeuet tamong reulikot. Kon guha nyang seubeutôi jih, batée meutindih-tindih. Man, kiban cara neuék? Wallah malam. Watée tincu gaki hana silop. Beungkah gaki Rasulullah. Beungkah gaki. Neupeugah dalam sejarah roh darah. Bék brôk akai lé geutanyoe cara meudoa. Lôn meudoa keu droeneuh, droeneuh meudoa keu kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana. Neubri keuseumpatan keu kamoe, ya Allah, untuk kamoe ikot nyang beutôi lagée na amanah lé Droeneuh, ya Allah, lagée na amanah lé Rasulullah. Nyang berperan that dalam perjalanan Nabi jak éh dalam Guha Thur. Karena Nabi hana pat lakée bantu lé bak ureuëng laén. Sebagaimana neupeugah lé Abi bunoe, Nabi payah neuteubiet teungoh malam. Karena rumoh Nabi ka dikupong, hana mungkin teubiet uroe secara adat. Karena ramé that ribuan, ribuan mata musuh sedang mengincar Rasulullah. Nyan hana cara lé. Sehingga lé ureuëng nyang hana siap-siap deungon keuadaan lagée nyang ka tapeugah baroe-baroe watée tajak di sini, para sahabat-sahabat na nyang ka hijrah-hijrah duek. Ho nyang mungken geuplueng ka neuplueng. Tapi Nabi ka hana mungken neuplueng. Pribadi Rasulullah aman, tapi ureuëng laén nyoe hana item aman, hana aman até. Neulakée bantu lé Rasulullah bak Saidina Ali karamallahu wajhah. Neupeuéh bak teumpat éh Nabi. Dubna mulia Saidina Ali. Hana lam donya nyoe ureuëng nyang éh bak teumpat éh Rasulullah. Tapi hanya Ali lah nyang paleng beurani. Ureuëng laén neupeucaya neuyue han sibeuhe. Saidina Ali sibeuhe neubri lé Allah. Siap Ali. Neuéh bak teumpat éh Rasulullah, neulimbot deungon ija nyang biasa neulimbot lé Rasulullah, ija warna ijo. Óh watée neukira-kira ka trok bak watée peurintah, ka paih, ka beutôi, ka aman, ka teunang, ka teunang pribadi-pribadi, kafé luwa meulimpah jai hai éh-éh. Ka jikeulileng rumoh Rasulullah. Ha, oh singoh ataupun eunteuk. Ha, watée ka tawoe dari Tan'im tu, ha, lheueh tatawaf dumpeue ini tu, insya Allah. Ha. Nah, peuleumah eunteuk lé, nan tupai deungon rumoh Nabi awai. Na hawa na. Ha, neupeugah bak Abi eunteuk tameudoa beuseuhat. Ka hana tatamong dalam tajak dek angin-angin. Ha, rumoh teumpat Rasulullah lahé jameun. Dibantu lé kaum tahu cuma dipok dayah, tapi dudoe ka payah peugöt balek untuk kenang-kenangan. Bungéh that ureuëng Islam bak watée nyan. Nyang bak tapeugah bayang that nanggroe ayah ibi jalin. Jadi, nyang paleng berperan dalam masa beurangkat nyan, Abu Bakar, Saidina Ali, dua droe sahabat nyang mulia daripada sahabat Nabi, nyang sidroe jak saja Rasulullah, nyang sidroe tinggai di rumoh Nabi Muhammad, yaitu Saidina Ali. Teubiet teungoh malam. Neubaca ayat, di ateueh peurintah Allah, nyang peugah lé Jibril, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faghsyainahum fahum la yubsirun." Ni tabeuet Yasin Fadilah kan na doa ina mak kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi, akhfina an uyunin nadhirin wa taghina wa qulubil hasidin wal baghina kama akhfaitar ruha fil jasadi innaka ala kulli syai'in qadir. Nah, nyan kalon wieu-wieu nyan. Nah, nyoe tanyoe. Nah, jak u Jabal Rahmah. Nah, tanyoe sekalian ju arah Taif, arah Buhairah, arah Arafah. Na aneuk Saidina Abu Bakar, yaitu Siti Aisyah. Nah, nyang bantu Nabi musom dalam guha, ya, dalam Bukét Tur nyan, nyang éh lam lukét batée, ya. Asma, Abdullah, Asma, Siti Aisyah, lhée droe aneuk Abu Bakar, nyan ureuëng nyang sebenarnya sangat berjasa kepada Islam. Ka jeuet teuh, tameuseulaweuet keu Nabi, tameuseulaweuet kepada para sahabat-sahabat. Tanyoe buang siap, amé teukeudi ya intat bu teungoh malam, ha, ya. Pai, bunoe-bunoe, soe keuneuk ék? Nah, óh watée Nabi ka trok keunan, lhée uroe lhée malam hana soe teupeue inan. Nah, dia tajak tanyoe keunan, na awak bi ié kah? Nah, dum ureuëng bi ié tanyoe inan, nampak awak ié ka tamat-mat tadi. I Nabi nyang Dang nyan makanan dan ié nyan hana ingat ka peue laén bunoe keujih. Ka. Lhée droe aneuk Abu Bakar, sidroe pembantu Abu Bakar, Amir bin Fuhairah. Nyang meunan nan, insya Allah. Jadi lé Abdullah nyang tukang ya intat makanan, nyang magun, Asma dengan Siti Aisyah neutagun makanan ala kadar. Amir nyoe soe? Amir adalah pembantu Abu Bakar. Ureueng keureuja, ureueng rabe-rabe kaméng Abu Bakar. Hai mak meutuwah, dari Meukah geulét kaméng trok u Gunong Tur. Peue geujak lét kaméng keunan? Geujak li tapak nyang geujak lé Abdullah. Karena Abdullah neutijik makanan neujak ngon unta. Lé Asma bajée neupriek, neuikat makanan, neugantung makanan, bék ro bak jalan. Bajée geukeupriek. Nyoe tabandeng ngon akai geutanyoe. Keujih tanyoe hana sapeue na geutanyoe nyoe. Lé Fuhairah dari Meukah geulét kaméng tieb uroe. Geumé kaméng, geumé keubiri tieb uroe, asai ka neubeurangkat Abdullah, nyai gobnyan ka geumeulai paroh kaméng. Paroh kaméng untuk ipeugadôh tapak unta. Kafé nyan iwét-wét ban saboh kota Meukah. Meunyoe iteumé ureueng bantu, jak som Nabi, pak ipoh. Nyan ban beurmusohan. Ha, nyan teumeunak-teumeunak, ya, ke uroe nyoe, nyan tarika awai. Ha, tarika awai inoe jameun. Ha, ni awak nyang pungéh dah. Bangsa paling keras. Ha, suku paling kreueh nyang bingkeng, ha, awak inoe. Dan keujeuet Allah Taala neukirém nyang paling lembut, yaitu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha. Jadi, ya intan bu malam. Jak seupôt, woe malam. Ha, asai ka malam ka ya intan, ulèe geutreun. Singoh beungoh neujak Fuhairah, neujak Amir, neujak li tapak deungon kaméng. Ha, deungon tapak-tapak kaméng. Ha, meunyoe dalam sejarah neupeugah, karena le that versi sejarah, watée Nabi ka trok keunan bak Gunong Tur, nyan ateueh bukét nyan jameun na bak kayée geupeugah sibak. Ha, bak kayée itimoh tiba-tiba. Putra ilée nyang hana teujadi, meuka keuneuk bri lé Allah Taala leubeh-leubeh keu Nabi Muhammad. Supaya tidak ada yang curiga dengan kehadiran Rasulullah dan meuyuem batée nyan. Jadi, ôn kayée nyan meutung-tung, ha, bak abah, ha, lungkiek batée, rot tamong. Ha, geukirém merpati lé Allah Taala. Nyan keujeuet sampai ngon uroe nyoe gata jai merpati nyoe Arab nyoe hai sie-sie nyoe. Awak som Nabi nyan. Inai nyoe boh-boh dari boh lah. Ha, di ureueng nyan han, karena nyan geuanggap, ha, kon kepercayaan, tetapi mengenang sejarah. Nyan keujeuet mirah pati hon tajak inoe tajai dan sie-sie tadi. Mirah pati jameun, mirah pati uteuen. Tiak keumarom lé meutuwah nyan geuyue jak lé Allah. Meunyoe tadeungoe di gampông tanyoe kan na tadeungoe lom. Phon nan karung Nabi kah? Ha, yak li tapak bak binéh batée, iteubiet binatang teungoh-teungoh uroe-uroe malam yak li nyan. Na ram bideuen neukirém lé Allah. Yak peugöt umpung bak abah batée. Ha, bak jalan tamong nyan geulhat umpung ram bideuen lé Allah Taala. Geuyue jak lam bideuen. Bingong kafé. Ha, geupeugöt makar lé Allah. Ha, peugöt tipuan. Na lhok gunong nyan, na guha nyan hana. Kiban cara geuteukeudi, andai kata mereka hana payah ijeungeuk u dalam. Nya, teuma tengok hati taék nyang di batée. Nya taék di dalam teh sinafah tu. Ha, jadi, 'oh watée neupeugah neuteukeudi, kalau seandainya malaikat, mereka tidak perlu jongkok tiarap untuk melihat dalam celah-celah batu. Meunyoe curigai, hana payah yak lôb u yup seubeutôi jih. Ikalon miyup mantong, ikalon ateueh gaki droe, maka mereka akan melihat Rasulullah. Geuteukeudi lé Allah Taala bék roh ngieng u yup, ka geujangak-jangak watée tok, nyan ban watée geusom lé Allah. Ha. Allahumma, ha, iban idéh. Wa ghasyyainahum fahum la yubsirun. Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu. Ya Allah, wahai Tuhan yang telah menyembunyikan nyawa di dalam tubuh, sembunyikan kami, ya Allah, daripada musuh-Mu. Sehingga hana deudeh. Lhée uroe lhée malam dia intat makanan. Neubayangkan betapa pahit dan pedihnya perjuangan. Nah, nyan ingat, teman-teman. Nah, na uleue nyang peukeunong, na uleue nyang dianggap Nabi, Jibril neupreh Nabi. Nah, cuman hana geubri izin lé Allah. Walaupun uleue nyan galak, inong meureumpok keu Rasulullah. Meuribèe thôn pih jih inan geupeugah. Ha, ineuk preh pajan trok Nabi. Karena ka ideungoe na nyang peugah kala, nyang ka Abu Bakar nyan kala. Tapi seupotong sejarah. Ha, seupotong sejarah Injil, meunyoe tapeugah, insya Allah panyang. Cuman tapeugah bacut sapat, keumeupat, asal kejadian yang sebenarnya. Nah, insya Allah anda, meunyoe terjadi pangkat juga, nanti ada até trok ke hotel, dan duek tapeugah lom. Nah, semoga bermanfaat, beujeuet keu iktibar, beuleumoh até geutanyoe, beuaman jiwa teuh, neusewa, untuk jak dari Gunong Tur nyan keudéh u Madinah, Rasulullah hana meukeuna, hana péng lé. Abu Bakar na kekayaan geupeugah na meuribèe dirham treuk. Geusewa unta dua boh ngon péng Abu Bakar. Nyan tok tinggai péng. Nyan trok keudéh u Madinah, sapeue tan na lé. Adak hana pih geujok bandum. Nyang keujeuet, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," nyang na lam Quran, Abu Bakar nyang paleng beragama. Infakkan apa yang telah diberikan Allah untuk agama dan penyelamatan agama. 6.000 dirham nyan kok jai banyak. Geusewa unta dua boh, geubayeue ongkoh dua, jak kon jalan biasa. Oleh nyan ureueng nyang mé jalan, ureueng penduduk nyang biasa lôn teubiet lalong ié batée, kon geumé rot jalan biasa, geupeurumpok lé kapi, tapi geumé rot jalan nyang hana biasa gob jak. 6.000 dirham ongkoh nyang intat u Madinah. Nyang ngon péng tanyoe kadang trok lam 1 juta. Tanyoe, BO dah beuteubiet péng, kok jak habéh péng, Pak. BO khanduri mulod na sayang keu manok keumarong. Nyoe dawa nyoe buka juga kai tu. Insya Allah, ha, tameudoa bak Allah Taala. Bubra juga akai tu. Meunyoe boh naga akai, hai, alhamdulillah, ka göt, ka trok keunoe ka. Ha, ilôn ka teupeue keudroe nyoe, ilôn ka beres that, ka nti. Ilôn mak ka nyoe ka kupeugah bak droe. Ilôn lakée terima kasih bak ureueng droe mandum. Nyang gak-gak akai tu beutôi jih ureueng droe. Nah, teuma alhamdulillah, na bakat kamoe lam rombongan ureueng droe. Nah, peugah lé Abi, nah, biar, ya umrah. Nah, teuma hom di Banjara lôn peugah. Nah, tapi nyoe na jamaah biar na padum-padum droe. Nah, teuma watée dudoe ilôn pih hawa lôn, lôn jak keudroe na mungken. Watée lôn ngieng ureueng droe neujak, lôn ucapkan terima kasih di ateueh kebaikan nyang ka geubri keu ureueng droe lé Allah, neupuroh lôn lam kawan. Insya Allah Taala beristiqamah dalam kebaikan. Wallahu a'lam, untuk tapeugah.